นะครับลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวต้อนรับนะครับของนักเรียนโรงเรียนมัสยิดสุดดีนีทั้ง5ภาษานะครับขอเรียนเชิญนักเรียนด้านบนเวทีได้เลยนะครับภาษาอาหรับจะกล่าวโดยนางสาวอินซอฟเดชาชีพนะครับภาษาอังกฤษโดยนางสาวบายานจารูภาษามลายูโดยนางสาวนูตฮาริซาวาตีภาษาพม่าโดยเด็กชายดาวูดบินนูรุลอิสลามนูรุสสลามและภาษาไทยโดยนางสาวฟาตินเลาะมะเรียนเชิญครับทั้งหมดเลยขึ้นไม่จะยืนไม่จะยืนบนนี้ยืนบนนี้ก่อนอันนี้เปิดแล้วใช่ไหมالحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقدم أسماء آيات الحب والاحترام إلى سعادة سيد بنشا سكربان وسعادة سيد مانا بن مالك وسعادة سيدة بيوان جركا وإلى ضيوفنا الكرام وإلى إخواني وأخواتي المسلمين والمسلمات الأعزاء أنا الطالبة آتما ديشاشيب من معهد المجلس الديني في السنة الثانية من الثانوية وإنه ليشرفني في هذا اليوم المبارك أن أقف أمامكم لأرحب بضيف الشرف بضيوفنا الكرام وبجميع الحاضرين يعد معهد المجلس الديني من المعاهد التعليمية الأهلية ولا يتلقى أي دعم مالي من الحكومة ولهذا يعتمد المعهد بعد توفيق الله على دعم المحسنين وأهل الخير لاستمرار في أداء رسالته التعليمية وسيخصص رأي هذا الحفل لدعم التعليم وترويع البرامج التعليمية وتوفير بيئة تعليمية أفضل للطلبة وصيانة مباني المعهد ومرافقه ونؤمن أن كل ما يقدم لخدمة التعليم الإسلامي هو عمل جليل وأجره عند الله عظيم فنشكر كل من حضر وكل من ساهم وكل من دعم هذا العمل خيريا سائلين الله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم وإن لمعهد المجلس الديني تاريخا طويلا ورسالة عظيمة في مجال التعليم الإسلامي فقد تأسس المعهد في عام 1968 ومر بمراحل مختلفة حتى أصبح اليوم من المعاهد التي تساهم في تعليم أبناء المسلمين وتربيتهم وفي عام 1991 تحول المعهد إلى نظام بندق واستمر في أداء رسالته في نشر العلم والمعرفة وبفضل الله تعالى تخرج من هذا المعهد عدد كبير من الطلبة الذي واصلوا دراستهم في جامعات ومعاهد مختلفة واليوم للمعهد عدد كبير من الطلاب المتخرجين الذي واصلوا دراستهم في الداخل والخارج مثل مصر والأردن والسعودية والإندونيسيا والمغرب
ونحن نفخر بالمتخرجين من هذا المعهد ونسأل الله أن يوفقهم وأن يجعلهم سببا في نفع الدين والأمة والمجتمع ونسأل الله أن يبارك في معهد المجلس الديني وأن يوفق قائميه ومعلميه وطلابه وأن يجعل هذا المعهد منبعا للعلم والخير. وفي الختام نجدد شكرنا وتقديرنا لكم جميعا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise is due to Allah, the Lord of the worlds. Make peace and blessing be upon Prophet Muhammad, his family and all of his companions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Bayan. I'm a Sanawi 2 student at Majlis al-Dini Institute. Honorable guests, respected teachers, dear brothers and sisters in Islam, welcome to friendly dinner of Majlis al-Dini Institute. It's my great honor and pleasure to stand before you today and welcome all of you to this special event. Majlis al-Dini Institute is a non-formal school under category 15-2. The school does not receive money from the government, therefore, we hold the fundraising dinner to raise money for our school. The money will be used to support education, improve learning, and repair the school buildings. Our school was founded in 1968. In 1991, it became a Bondak school. Since then, the school has worked to teach Islamic knowledge and good manners to many students. Many students who graduated from Majlis al-Dini Institute have continued their studies in many countries such as Egypt, Jordan, Indonesia, Saudi Arabia, and Morocco. Many of our graduates are serving Islam and helping their communities with the knowledge they have learned. Tonight is not only fundraising dinner, it's also a chance for all of us to support Islamic education and help the next generation learn about Islam. May Allah bless everyone who supports our school and reward them for their kinds. Thank you very much. Assalamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhormatan kepada semua tetamu yang dimuliakan, tuan-tuan dan puan-puan. Pada malam yang penuh dengan berkat ini, saya mengucapkan selamat datang kepada semua yang hadir ke majlis pada malam ini yang dianjurkan oleh Ma'had Majlis al-Dini. Saya berasa sangat bertuah dan berharga kerana dapat menyambut kehadiran tuan-tuan dan puan-puan semua. Malam ini bukan sahaja majlis bertemu dan bermesra, tetapi juga merupakan majlis kerjasama, pengorbanan dan perhatian kita semua terhadap pendidik generasi ke generasi yang akan datang. Ma'had Majlis al-Dini adalah sebuah institusi pendidik yang tidak menerima bantuan kewangan daripada kerajaan. Oleh itu, Ma'had Majlis al-Dini adalah sebuah institusi pendidik yang tidak menerima bantuan kewangan daripada kerajaan. Oleh itu, pengurusan dan pembangunan Ma'had ini bergantung kepada sumbangan, wakaf dan sunggungan daripada dermawan serta seluruh umat Islam. Oleh sebab itulah, pihak Ma'had menganjurkan majlis jamuan pada malam ini sebagai pengumpul dana untuk membekukan
membekukankah pendidik, memperbaiki sistem pengejaran serta melaksanakan pelbagai aktiviti yang memberi manfaat kepada pelajar. Moga-moga Ma'had ini akan terus menjadi pusat pendidik yang gemilang, berkualiti dan memberi faedah kepada pondok secara sepenuhnya pada tahun 2534 pada Sakarat. Selama lebih daripada beberapa dekad, Ma'had ini telah memikul amanah yang besar dalam membantu generasi yang beramal, berakhlak mulia dan mengamalkan ajaran Islam dalam kehidupan. Selama ini Ma'had ini telah melahirkan ramai alumni yang berjaya. Sebahagian besar daripada mereka telah melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi di luar negeri, di Jamhuriyah Arab Misri, Kerajaan Hashimiyah Urdun, Jamhuriyah Indonesia dan Kerajaan Maghrib. Selain itu, ramai juga alumni yang telah kembali berkhidmat untuk agama, masyarakat dan negara, manfaat kepada umat. Selama ini membuktikan bahawa Ma'had Majlisuddin sentiasa berusaha melahirkan insan yang mempunyai ilmu, kepakaran dan akhlak yang mulia. Malah kejayaan ini menjadi sumber inspirasi kepada pelajar-pelajar masa kini untuk meneruskan perjuangan dan memberi sumbangan kepada agama, masyarakat dan negara. Oleh itu, majlis pada malam ini bukanlah sekadar untuk jamuan sahaja, tetapi lebih daripada itu, ia merupakan satu usaha mulia bagi menyokong pendidik, membuka peluang kepada anak-anak dan generasi muda membelajar ilmu agama serta membantu mereka menjadi insan yang berilmu, beriman, berakhlak mulia dan berfaedah kepada masyarakat. Akhir ini, marilah kita bersama-sama mengucapkan doa kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menyurahkan nikmat, barakat, rahmat dan kesihatan yang sempurna kepada semua yang hadir pada malam ini. Semoga Allah membalas setiap sumbangan, pengorbanan dan amal soleh yang dilakukan oleh tuan-tuan dan puan-puan dengan ganjaran yang berlipat ganda, mempermudahkan segala urusan, memberi rezeki yang halal lagi diberkati, serta menjadikan amal ini sebagai bekalan yang akan diterima di sisinya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ဤခန္ဓာတွင်ယုတ်ကဲ့သို့ကိုပြုထိုက်စွာနဲ့ဝါမြောက်စွာဖြင့်မဂျလစ်ဆွတ်ဒီနီ institution ၏လူဒါနတယောက်ဆက်ပွဲဝါဧခံပွဲတို့ကြောက်လာကြပါတော့ဧည့်သည်တော်များအားလုံးကိုနှွေးထွေးစွာကြိုဆိုနှုတ်ဆက်တက်ခွေရရှိခြင်းအတွက်အထူးပင်ကုန်ယူဝမ်းမြောက်မိပါသည်ယနေ့ညကျင်းပပြုလုပ်သည့်ဤခန္ဓာသည်ယင်းဤချစ်ခင်စွာတွေးဆုံစားတော့ကြသည့်အခမ်းအနားတစ်ခုများတာမဟုတ်ပဲကျွန်တော်တို့၏လူငယ်များ၏ပညာရေးအတွက်အားလုံး၏ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုကိုကြိုးစွန်းအနစ်နာခံမှုနှင့်စိုးရဲပူပန်ကြွယ်ဆိုင်မှုတို့ကိုထင်ဟပ်ဖော်ပြသည့်အခမ်းအနားတစ်ရပ်လည်းဖြစ်ပါတယ်မဂျလစ်ဆွတ်ဒီနီ institution သည်အစိုးရမှထောက်ပံ့ကြေးရရှိခြင်းမရှိတော့အစိုးရမဟုတ်သည့်ပညာရေးကျောင်းများစုတွင်ပါဝင်သည့်ပေါက်မှတ်15မြင်းဆောင်နှင့်မျိုးစားပညာရေးအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ထို့ကြောင့် institution ၏လုပ်ငန်းများကိုဆက်လက်အကောင့်ထဲပေါ်ရန်အတွက်စိတ်စေတနာကောင်းဖြင့်လူဒါနပြုကြသူများနှင့်မွတ်စလင်ညီကိုမောင်နှမများအားလုံး၏မေတ္တာကရုဏာတော်နှင့်ပံ့ပိုးကူညီမှုကိုအဓိကအားထားနေရပါတယ်ထို့သောအကြောင်းကြောင့် institution မှပညာရေးဖွံ့ဖြိုးရေးတင်ကြားရေးနဲ့တင်ယူလုပ်ငန်းရေးများကိုမြင့်တင်ရန်ကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက်အကျိုးရှိစေမည့်လှုပ်ရှားမှုများကိုဆက်လက်တိုးချဲ့ဆောင်ရွက်နေခြင်းထို့အပြင်အဆောက်အဦများနဲ့ပတ်ဝန်းကျင်အဆောက်အဦများကိုပြုပြင်မိုးမြတ်ရာရန်ပုံငွေများစုဆောင်းနိုင်ရန်ရည်ရွယ်၍ဤလူဒါနတရုတ်စပွဲဝိုင်းအခမ်းပွဲကိုကျင်းပပြုလုပ်ဖြစ်ပါတယ်
ထို့သောဖြင့် institution တွေခိုင်မာပြီးအရေးသွေးပြေဝတော့တင်ယူနေရာဖြစ်ဆက်လက်ရပ်တည်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Majlis Suddini institution ကိုခရစ်ခုနှစ်1960ခုနှစ်တွင်စတင်တည်ထောင်ခဲ့ပြီးထို့နောက်ခရစ်နှစ်1991ခုနှစ်တွင်ပေါ်နော်စနစ်တို့အပြေဝဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာခဲ့ပါတယ်။ယခုဆိုရင်ဆယ်စုနှစ်များစွာကြာမြင့်ခဲ့ပြီးဖြစ်ပြီး institution တွေဘာသာရေးအသိပညာကိုကျင့်တရားနဲ့ကျင့်ဝတ်များကိုတင်ယူပို့ချပေးခြင်းနဲ့အတူလိုဖွဲ့စည်းအတွက်အရေးသွေးပြေဝတော့လူငယ်များကိုပြုစုပြောထောင်ပေးသည့်တာဝန်ကိုဆက်လက်ထမ်းဆောင်နေရပါတယ်။လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်များတစ်လျှောက်တွင် institution တွေဘွဲ့ရကျောင်းသားဟောင်းများအများပြားပေါ်ထွက်လာခဲ့ပြီး၎င်းတို့နဲ့အများပြားတွေအီဂျစ်နိုင်ငံ၊ဂျော်ဒန်နိုင်ငံ၊အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံနဲ့မော်ရိုကိုနိုင်ငံတို့အပါအဝင်များတို့တွားရောက်ရဆက်လက်ပညာသင်ယူကြပါတယ်။ထို့ပြင်ကျောင်းသားများဟောင်းများစွာလည်းမိမိတို့ရရှိထားသောအသိပညာနှင့်အတွေ့အကြုံများကိုပြန်လည်ယူဆောင်လာကလူအဖွဲ့အစည်းအတွက်အကျိုးပြုဆောင်ရွက်ခဲ့ကြပြီးနယ်ပယ်တည်တည်တွင်တာဝန်ထမ်းဆောင်ကမိမိတို့၏လူမှုတိုင်းဝိုင်းနှင့်လူမျိုးအတွက်ဖွံ့ဖြိုးရေးအတွက်အရေးပါသောအင်အားစုများဖြင့်ပါဝင်ထမ်းဆောင်လက်ရှိကြပါတယ်။ဒီအောင်မြင်မှုဒီ institution ၏တည်ပညာစွမ်းဆောင်ရည်နှင့်ကိုကျင့်တရားကောင်းမွန်မှုတို့ကိုပိုင်ဆိုင်ထားသည့်လူကောင်းသူတော်များကိုမွေးထုတ်ပေးရန်အစဉ်တစိုက်စ조사အားထုတ်နေမှုကိုထင်ရှားစွာဖော်ပြနေပါတယ်။ထို့ပြင်ယနေ့လက်ရှိပညာသင်ယူနေကြသောကျောင်းသူကျောင်းသားများအတွက်လည်းမိမိတို့၏စီနီယာ၏ခြေလှမ်းများအတိုင်းလိုက်လျှောက်ကဘာသာတရားလူဖွဲ့စည်းတဲ့နိုင်ငံအတွက်ကြိုးပြုသူများဖြစ်လာစေရန်အားပေးလို့ဆောင်နေပါတယ်။ထို့ကြောင့်ယနေ့ညပြင်ပပြုလုပ်သည့်အခမ်းအနားတွေအတူတကွစားတော့ကြရန်ရှင်းမြမဟုတ်ပဲပညာရေးကိုအတူတကွပွန့်ပိုးကူညီနိုင်ခြင်းနဲ့လူငယ်များအနေနဲ့ဘာသာရေးသိပညာကိုလေ့လာသင်ယူနိုင်ရန်ခွင့်လမ်းများကိုအတူတကွဖန်တီးပေးခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။ထိုလူငယ်များဒီအနာဂတ်တွင်အသိပညာပြေဝသူများကိုကျင့်တရားကောင်းမွန်သူများနဲ့လူအဖွဲ့အစည်းအတွက်အကျိုးပြုနိုင်သူများကြီးပြင်းလာနိုင်ကြပါကြောင်းဆုမွန်တောင်းပါသည်။အစ္စလာမုအလိုင်ကွမ်ဝါရဟ်မတုလ္လာဟ်ဝဘရကာတုဟ်بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ขอความรักความเมตตาความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสบแด่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานค่ำนี้ที่มัจลิสโดยได้รับเกียรติจากท่านบัญชาสืบกพันธ์ท่านมานะบุญมาเลิศและท่านปิยวรรณจรกาในโอกาสนี้หนูรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานโต๊ะจีนการกุศลของสถาบันมัจลิสุดดีนีงานในค่ำคืนนี้มิใช่เพียงงานแห่งการพบปะสังสรรค์เท่านั้นแต่ยังเป็นงานที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญความร่วมมือความเสียสละและความห่วงใยต่อการศึกษาของเยาวชนของเราค่ะสถาบันมัจลิสุดดีนีเป็นสถาบันการศึกษาประเภท 15 วงเล็บ 2 ในกลุ่มโรงเรียนนอกระบบซึ่งไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐดังนั้นการดำเนินงานของสถาบันจึงอาศัยความเมตตาและการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธารวมถึงพี่น้องมุสลิมทุกท่านเป็นสำคัญด้วยเหตุนี้ทางสถาบันจึงจัดโต๊ะจีนการกุศลขึ้นเพื่อระดมทุนสำหรับการพัฒนาการศึกษาส่งเสริมการเรียนการสอนต่อยอดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนตลอดจนซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่อให้สถาบันเป็นแหล่งแห่งการเรียนรู้ที่มั่นคงและมีคุณภาพต่อไปสถาบันมัจลิสุดดีนีได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2511 และต่อมาได้พัฒนาเข้าสู่ระบบปนอย่างเต็มรูปแบบในปีพุทธศักราช 2534 นับเป็นเวลากว่าหลายทศวรรษที่สถาบันแห่งนี้ได้ทำหน้าที่อบรมบ่มเพาะทั้งความรู้ทางศาสนาคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กับการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพให้แก่สังคมตลอด
ระยะเวลาที่ผ่านมาสถาบันแห่งนี้ได้ผลิตศิษย์เก่าเป็นจำนวนมากซึ่งหลายคนได้เดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอียิปต์จอร์แดนอินโดนีเซียและราชอาณาจักรโมร็อกโกยังมีศิษย์เก่าอีกมากมายที่ได้นำความรู้และประสบการณ์กลับมารับใช้สังคมทำงานในหลากหลายสาขาและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและประชาชาติความสำเร็จเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสถาบันในการสร้างคนที่มีทั้งความรู้ความสามารถและคุณธรรมและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษารุ่นปัจจุบันที่จะก้าวเดินตามรอยรุ่นพี่เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ศาสนาสังคมและประเทศชาติต่อไปดังนั้นงานในค่ำคืนนี้จึงมิใช่เพียงการร่วมรับประทานอาหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการร่วมการสนับสนุนการศึกษาและร่วมกันสร้างโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้ศาสนาเพื่อเติบโตเป็นบุคคลที่มีทั้งความรู้คุณธรรมและเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะสนันตะกีฟิสอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์